Жалғастырамыз. Әйелдерге гүл сыйлайық. Осындай атаумен Астана опера және балет театрының ұжымы концерт ұйымдастырды. Халықаралық әйелдер күніне арналған ауқымды шарада бас театрдың үздік тенорлары өнер көрсетті. Олар нәзік жандыларға арнап, опералық классикадан танымал шығармалар мен мюзиклдерден үзінді орындады. Ал мерекелік кешті бастамас бұрын театр ұжымы концертке келген қыз-келіншектерге құшақ-құшақ гүл сыйлады.